Deputadu Francisco David Carlos kondena aktu komunidade nebe tuda Pessoal Saúde sira no Ambulansia e Dili, laran bainhira tun atu evakua pasiente COVID-19 ba izolamentu. Assunto ne chefe bancada UDT hato oba jornalista sira segunda ne. Equipa médica sira ba fote pacientes ne, claro, ida tem ser hare, depois ida tem confiança toma ba Pessoal de Saúde, COVID-19 tá que mora sida invisível, não é? Portanto, há uma questão de a sociedade fatin refere e tare kata ka sira talvez o frustração, senia e os fatores social e econômico que sira enfrenta, além de COVID, cada vez aumenta e notícias de vez quando não saímos e tare kata ka ema nebe que ba, la clear saigil fali. E buat ser nego tu mos ni impacto ba ia emoção sociedade ni ansir halu atuação ser ne. No tanto hanu ngusi amirasi hanu dar deputado subangkadu dete kada katete ba populasaun povo Timor laran tomak kata kita continua deposita ten confiança ba Pessoal de Saúde. Sira presta sini serviço, sir lá com sini tempo, kusi sini família, sini uma sinuma para halu atendimento ba ita ni saúde. Para sir fosse ni vida, huri salva falita ni vida. Alende ne deputadu CNRT Dominggos Carvalho reforsa, aktu refere la merese komunidade atu halo ba Pessoal Saúde sira. Tanba ne deputadu oposição ne encoraza komunidade hotu atu kolabora ho Pessoal Saúde sira, hodi cumpri regras hotu ne bestabelese, nu ne prevene transmissão COVID-19. Sir tinggi tawan hanya saya husik ba Pessoal Saúde foti bayan ba sir lai saya sir fila fali ba sir ne fatin. Neve la vela batura fali ka atual nusa tamba sirabe banamus futi risku. Neve itla vela hatete kata ke mane tamba saire maka ami la hateni di ami iha familia di nihe tambu tir nemis derpenti Pessoal Saúde ho kareta to derpenti fati para futi. Neve husik lai baba iha neba mak dete te kata ke ida nihe tan kala hetan sela hetan iha ruka fila fali. Preveni situasau hanesa ne duke buat ne akontese. Kazu tuda ambulansia ne akontese ona badala rua iha area di lilaran, tamba komunidade rezeita resultado teste, nebe hatudu positivo ba paciente COVID-19 sira. Fátima Pereira, Eliogaio, GMN.